Республика правительствота, профсоюзтар федерациялара үлэҕэ социальнай сыһыаннаһыыларга үлэ биэрээччилэр холбоһуктара эһиил бииргэ үлэни салҕыахтара. Бүгүн үс өрүттээх хамыһыйа көрүстэ, түмүктэри сиһилии ырытан, инники өттүгэр бииргэ үлэлэһиини дьүүллэстилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу хамыһыйа 2010 сыллаахтан үлэлиир, бу кэм иһигэр 15 сөбүлэҥ түһэрсиллэн, тутуу, үөрэхтээһин, культура, спорт, тыа хаһаайыстыбатын, транспорт, коммунальнай хаһаайыстыба уонна Көмүс хостооһунун салааларыгар ситимнээх үлэ барар. Үс өрүттээх сөбүлэһии биир улахан ситиһиитинэн хамнас кээмэйин олох-дьаһах алын кээмэйигэр тэҥнэһиитин ситиһиини ааттыыллар. Сыл түмүгүнэн эттэххэ, биһиги үс өрүттээх генеральный соглашениебыт балай даҕаны туолан кэллэ диэххэ наада. Саамай улаханы бэлиэтиэххэ сөп бу эбии бу хамнас алын кээмэйин приличный менюга тиэрдиэ сыаллаах-соруктаах үлэ ыытыллыбыта. Ол ситиһиллиитэ буолар. Онон кэлэр сылга итини эмиэ хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Биһиги кэлэр сылга көрүөхпүтүн баҕарабыт бу уопсайынан программалар тулларын. Биир улахан боппуруоһунан киириэҕэ бу тыа хаһаайыстыбатын сокуонун дьүүллэһии уонна бу республика социально-экономическай сайдыытын хаамыытын эмиэ көрүөхпүтүн баҕарабыт.